Väidatakse, et Eesti riik ja rahvas on sügavas kriisis, võib-olla isegi katastroofis. Kas see on niimoodi või on see ainult meie rahvuslaste konservatiivide mingisugune subjektiivne eksiaru saab? Tervist ja valgustatust! Teema on väga tõsine. Ma tean, te ju käsitlete kõike kosmiliselt, mis on õige. Sellega ma pean määratlema, kes ma ise olen. Ma olen siin praegu prožektorite valgel. Kui ma viimseni kõike teaks, siis neid prožektoreid poleks vaja, siis mu enda pea helendaks valgustatusest. Kuna seda ei ole, siis meie arutlus loomulikult on arutlus ja mõtisklus, aga kindlasti mitte mingi viimne tõde kõigest. Kas meie riik on kriisis või juba katastroofieelses seisundis? Kui lähtuda poliitkorrektsest seisukohast, siis nagu peaminister on ütelnud ja sellest vist ka kirjutanud, et Eesti riik on tugev ja enesekindel. Eks siis tegelik elu näitab tugevust ja milles enesekindel. Aga milles siis Eesti fenomen on? Seda on ju väga lihtne mõista. Eesti asukoht on ida ja lääne piiri peal. Me oleme puhverriik, niisugune transiitmaa. Kui kujutame ette, et Eesti kaart on joonistatud kella pendli peale ja see pendel käib tik-tak, ida-lääs, ida-lääs, ida, vahel seisab tükk aega, aga raudse järjekindlusega läheb jälle teisele poole ja need hetkemomendid, mis ta siis seisab kas ida või lääne pool, tunduvad vahel päris nii pikad olevat, võtab mitu inimpõlve isegi sajandeid, aga et nad igavesed oleksid, seda muidugi ei ole. Sama raudse järjekindlusega tuleb see pendel jälle teise äärmusesse. Ja vahepeal see hetk, mis on siis kahe äärmuspunkti vahel tasakaalu hetk. Need võiksid siis olla rahvusliku iseseisvuse või iseseisva riigi hetked, aga need on ainult äärmiselt lühikesed hetked. Meie suurus ja asukoht paraku määrab selle temkumb, siin või seal. Ja see on tinginud Eesti ajaloos selle fenomeeni. Ma kasutan alati näitlikke õppevahendeid ja kasutan ka täna siin saates seda ja näitan teile 800 aastat Eesti ajalugu. Palun, siin ta on. Iga poliitilist võimu sümboliseerib üks vapp. Iga poliitiline süsteem hetkeks võimule tulles kujutas ette, et ta on jääv ja igavene. No võime selle kokku rullida nagu rullraamatu, nagu terve ajalugu rullitakse kokku. Siin on siis 15 poliitilist võimu 800 aastaga. Üks lipp on siit lõpust juba puudu. Siin peaks olema juba Euroopa Liit. Ja ei oleks ka ülearune sinna veel valged niisugused vapialused valmis panna, kuhu siis võib joonistada järgmisi suuri poliitilisi võime. Iga võim arvas, et ta on, no kui mitte just päris igavene, siis väga pikka ajaline, lõplik ja jääv. Mis annab erilise enesetunde ajaloofilosoofile, teoloogile või üldse inimesele, kellel on igaviku taju? Milline võidukas tunne oli nõukogude ajal teada ja vaadata seda, mis tundus ka vägev ja igavene, et kui kauaks. See andis niisuguse üleoleku tunde, teades, et see on kõik ajutine.
mis on järgmine? Ainult eelmisel sajandil on olnud 6 võimuvahetust ja palju neid rahaühikuid on olnud, mis on tulnud ja läinud. Iga uue asja tulekul ma olen küsinud, kui kauaks, mis on järgmine. Samal ajal peame me elama ometigi selles ajaloolises hetkes ja arvestama neid realiteete, mis siis kehtivad. Paraku nii see on. Ajahetkel on oma seadused, igavik on üle selle. Mis siis selles ajahetkes, kus me oleme, mis toimub? Aga üks imetlusväärne fenomeen kõige selle juures on ometi mis? Eesti rahva puhul. On hea, et ma saan rääkida midagi head. Kui 800 aastat on olnud nii palju võõrvõime, tänu millele on siis Eesti rahvas mitte ainult säilinud, vaid saanud eneseteadvaks kultuurrahvaks selle sõna täies mõttes, ilmutanud niisugust intellektuaalset taset, et kui olukorrad natukene on muutunud kergemaks, siis see on nagu plahvatanud. Võtame ajaloos tagasi Eesti rahva haridust ja seda vaimset huvi. Ma ei ole tähendanud teistes maades ja laste juures niisugust huvi avaralt maailma vastu nagu siin Eestis. Ma mäletan ise, kuidas pisikese lapsena ammu enne kooli iga oli meil nagamannidel kõigil gloobus juba kõik ära õpitud, kus midagi asub, kus midagi on. Suur huvi avarama maailma vastu. Ja kui Eesti rahvas sai tsaari Venema olukorras 19. sajandil võimsalt majanduslikult kosuda, talud said vabaks. See oli plahvatus, see oli võimas passionaarne puhang. Rahva arv mitme kordistus, rahva haridus, huvi, koolid, kiriku kooridest, mis tuli laulukultuur. Tegelik Eesti rahva esimene ari on ju köster, mitte koolmeister. Piiblitõlge andis kirja keele. Ja meil olid need inimesed, kes Peterburi eestlaskond oli ju omandanud Peterburis elades suurriikliku mõtlemise. Tsaaririigi pealin, impeeriumi pealin, Ida-impeeriumi Bütsantsi pealin, mõelge. Ja kodust omandatud saksa kultuur. Need kaks fenomeeni tegid võimalikuks Eesti vabariigi sünni, kui tekkis sobiv hetk. Tähendab, rahvas oli küps ja tal olid need inimesed, kes olid suutelised riiki realiseerima. Ja muidugi tuleb see realiseerida ka alati verehinnaga. See tähendab võitlust, see tähendab peavad olema koolitatud ja kõrge motivatsiooniga mehed. See oli vabadussõda. See on meie ajaloo hiilgav lehekülg, mis tõestab meie väikese rahva võimast intellektuaalset potentsiaali. Mis meist siis nüüd on saanud? Teine maailmasõda ja selle eelnevad sündmused on muidugi ränga genotsiidi toime pannud. Ja üks kurb nähtus Eesti ajaloos on see, et kui on alati tulnud teenida võõrvõime, siis valik Eesti rahva hulgast juhtivatele kohtadele või ametlikuks Eestiks. Mõisa ajast me teame ju, see oli siis kilter kubjas aidamees, saada aljale oksale, tähendab olla heas kirjas mõisas, see tagas sulle hea positsiooni, majanduslikud hüved. Nii et isiklikud majanduslikud hüved, haljale oksale saamise ideoloogia ja see haljale oksale saamine sõltus siis välismaise isanda hea tahtlikkusest. Siin kujunes välja Eesti ajaloose traagiline külg ja
Nõukogude ajal loomulikult see süvenes ja paraku tulime me sellesse teise Eesti vabariiki sellise pärandiga, et see inimtüüp, kilter kobjas aidamees, ametlik Eesti, tema oskas ainult võõrvõime teenida. Ja nüüd tekis psühholoogiline tühemik, kuidas sa elad, kui ei ole isandat. Ja loomulikult siis oli vaja otsida uut ja see automaatne niisugune pendli minemine Nõukogude Liidust Euroopa Liitu. See oli nagu seega determineeritud meie ajaloost ja ajaloolisest psühholoogiast. Tähendab, meil seekord ei olnud neid inimesi ja ei olnud piisavalt organiseeritud, kes oleks suutnud nõukogudaegse nomenklatuuri tõrjuda kõrvale. Nad jäid alles ja selle tõttu sisuliselt jäi alles Nõukogude Liit muutunud nime all. Nimesid võib ju muuta. Aga olemust ei saa ju muuta. Keskaja kultuuri uurid on seal ilusti välja toonud, kuidas mentaalsustüüp on kõige püsivam. Selle vasta ei saa. Teda võib maha salata mõne aja, aga see lööb välja. Ja selle tõttu näiteks, kui praegu tuua näide maailmast, üks kõik missuguse nimetuse all Hiina esineb. Olemuslikult on ta ikka Hiina ajalooline keisririik. Konfutsius, Lao Tzu, sellest ei pääse. Me peame nimesid muuta, me peame lippu värve muuta. Olemuslikult jääb samaks. Ja kui vägivallaga seda olemust surutakse maha, siis paraku tuleb päev, kus ta väga võimsalt uuesti lööb välja ja seda tugevamalt veel, sest et ta on olnud surve all. Ning vedru lööb enda lahti. Eesti põhiseadus ju sätestab, ma tean ju peast seda, kõikumatus usus. Ei ole öeldud kõikumatus teadmises, vaid kõikumatus usus. Väga oluline sõna. Ja teine oluline asi on vankumatus tahtes. Näete, mida rõhutatakse. Usku ja tahet. Ei ole öeldud teadmine või soov, vaid tahe. Need tegurid on ju olulised, mis määravad. Kui ei ole usku asjasse, siis ei tule ka midagi välja. Nii. Edasi on öeldud, et meie riik on rahvusriik. Ta ülesanne on põhiseaduses määratletud. See on rahvuse ja kultuuri säilimine läbi aegade. See tähendab just meie ajaloolise mentaalsustüübi säilimine, kultuuri säilimine. Seega tuleb jälgida keele puhtust, klassikalise keele elegantsi, tema täpsust, eesti keele võimet kirjeldada ja edasi anda, mis tahes teise maailma kultuuri mõttelisi saavutusi, eesti keel on suurepäraselt selleks võimeline, ilma võõrsõnu kasutamata. Kas me oleme mõtelnud selle ainulaadse rikkuse peale? Et me ei reostaks oma püha ema keelt, mille paindlikkus on niisugune ja nüansirikkus. Mõelge ainult, kui palju on eesti keeles sõnu õrnade loodusnähtuste kirjeldamiseks. Mida eesti keel oskab edasi anda ühe puulehe värisemisest? Vee tilkumisest, vulinast või sulinast või mühinast või voolamisest või kohinast või... Erakordne hingerikkus ja peenus, millega on suudetud jälgida end ümbritsevat maailma ja temaga sulanduda. Kaunis pärand, mida peab hoidma. Ja siis ütleb põhiseadus ka, et see peab toimuma õigluses ja õiguses. Seega on siin kaks printsiipi. Rahvuslik printsiip ja sotsiaalne printsiip ehk. See kõlab võib-olla jubedalt see sõna, aga see on ju natsionaalsotsialistlik, rahvussotsialistlik printsiip, mis vastavalt Eesti iseseisvusdeklaratsioonile algab ju sõnadega kõikidele Eesti maa rahvastele.
mitmuses. Tähendab, meie põhiseadus ja meie riigi põhialused, ehkki meil on rahvusriik, need kõik õigused kehtivad rahvusest sõltumata kõikidele Eestimaa rahvastele. Kas see pole ilus ideaal ja seda ideaali on suutnud meie rahvas ka oma iseseisvuse ajal ju ilusti ellu viia? Me leiame seega niivõrd palju head ja ilusat. Meie rahvas on rikas talentidest, kas on ühtegi eluala või spordiala, milles ei ole eestlastel maailma tippe nii väikese rahva hulgast. Mõelgem selle peale. Meil on individuaalset andekust ise kallutaja koormate viisi, kui nii tänapäevasemalt väljendada. Milles on siis nüüd see õnnetus, miks meil nüüd, kus ajalugu andis meile võimaluse? Pendel jäi hetkeks all seisatuma. Realiseerida uuesti oma riiki nendes õilsates kõrgetes printsiipides. Mis on juhtunud, et me oleme nüüd sellises olukorras, ei pea ju enam olema ajaloofilosoof, prohvet. Igaüks ju näeb ja tunneb oma enda elupinnal selle asja ära, mis puudutab arstiabi või kõike seda maaelu välja suremist või õigemini suretamist. See ju torkab igalt poolt silma, kuidas kõik niimoodi kahaneb ja võetakse kokku. Me oleme kuulnud ütelusi, et avaldatakse umbusaldust valitsusele. Mulle tundub, et Eestis valitsus avaldab umbusaldust rahvale ja soovib rahvast välja vahetada sobivama rahva vasta. Kas see protsess praegu ei toimugi siis? Kas minu jutt on lubamatu või vale? Aga üle 100 000 eestlase, kes on pagenud Eestist. Miks pagetakse oma vabariigist? See on ju ränk küsimus. Kas saab veel mingit halvemat iseloomustust olla hetke olukorrale, kui et rahvas pageb oma enda vabariigist, mida me nimetame vabaks, iseseisvaks, sõltumatuks, õigusriigiks, mille emmastavad edu terve maailm jahmatusega vaatab ja imetleb meid ja rahvas jookseb laiali. Kas midagi ei ole siin vastuolu? Kas ei pane mõtlema see, et vanal pahal nõukogude ajal läksid hommikul 9 polikliinikusse, võtsid numbri ja 11 olid eri arsti juures ees? Ja nüüd jalavigastusega lähed perearsti juurde, perearst kirjutab saatekirja ja siis sa lähed haiglasse ja haiglas öeldakse, jaa, järgmine kuu me hakkame kirja panema järgmiseks aastaks. See oli septembri kuul. Jaanuariks saate. Kuhu ma siis selle vahepeal selle jalaga lähen? Nii. Kahjuks ei saa jalga omale kaela siduda. Käe võib kaela siduda, aga jalga mitte. Me ju kõik teame seda olukorda. Ja paistab, et need pahaendelised tendentsid ainult süvenevad. Mõeldakse ainult uusi makse välja. Mis siis toimub, kuidas siis Eesti põhiseadust viiakse ellu? Ja kui me võime praegu öelda, et see kuhineid vappe siin on ajaloo prügikast, siis kas tuleb see ka siia visata või? Need on rängad küsimused kõik. Aga ma tean, et teie saadetes käsitlus on alati avaram. Avaram tähendab seda, et mõni mõtleb kohe, et see on siis Euroopa Liidu raamides ja seda ka kindlasti, globaalselt ja ka kindlasti, aga kas sellega piirdub? Kus siis see gloobus või maakera asub? Ahaa, päikesesüsteemis. Kus päikesesüsteem asub? Linnuteel vist või kus ta on? Universumi mõõtmetele ja nendele
ajaühikutele, millega me seda mõõdame. Kas ei hakka natuke imelik? Mis toimub? Küsimus on selles, kas maakera, inimesed, sotsiaalne ühiskond, kas see on isoleeritud autonoomne süsteem või on see ainult ilming kosmilisest suuremast tasandist, arhailistes kultuurides, Sumer, Egiptus ja nii edasi. Ja keskajal oli see kindel teadmine, et kõik, mis maa peal toimub, ajaloos, on ainult peegelpilt kosmilisest või taevasest tasandist. Me näeme seda ka keskaja tahvelmaalil, kuidas ajaloolised sündmused, lahingud, alati on kaks tasandit. Taevane tasand, kosmiline ja maine tasand. Et maine on ainult taevaste vägede või vaimsete jõudude, ütleme siis kosmiliste jõudude vahelise võitluse peegelpilt, mis siin maa peal toimub. Seetõttu saabki rääkida vast niisugustest nähtustest nagu võimsad profetid, nagu siis vanga, ütleme siin illutisest ajast, meie oma Eesti profetid või Nostradamus. Aga Nostradamus pani mind mõtlema. Kas Nostradamus on profet või salaorganisatsiooni liige, kes on plaani pannud sellisel kujul kirja. Ja kindlasti neid plaane saab teha kooskõlas kosmiliste jõudude mänguga, ehk siis astronoomiaga ja astroloogiaga. Kui mina ütlen, et ma lähen homme Maxi Marketisse ja üle homme sõidan Soome ja teengi seda, kas ma olen siis profet? Ei ole ju. Ma planeerin elu ja siis üritan seda ellu viia. Nii et näete, küsimusi on alati rohkem kui kindlaid vastuseid. Mina ka ei tea, kas Nostradamus oli salaorganisatsiooni liige pühendatu, kes vastavalt kosmilistele jõududele maapealset ajalugu planeerisid? Või kes on sel juhul profet, kes suudab niimoodi täpselt ajalugu ette näha? Järelikult on kosmiline muster, mis kordab ennast maa peal. Ja kui me ka ajaloolisi sündmuse jälgime, siis me näeme, kuidas seal hakkab mingi kummaline rütm korduma asjades. Nii et ma arvan, et nii palju me võime siiski päris kindlalt öelda. Ajalugu tuleb vaadata kosmiliselt ja kõik, mis siin maa peal toimub, on ainult üks osa suurest protsessist. Ma kardan, ma lähen oma monoloogiga pikale, aga nii vahepausiks ainult viimane mõte. Üha enam, ja seda väidavad mitte nii sama vaatlejad, vaid oma ala professionaalid on tulnud välja hüpoteesidega, mida nad suudavad ka piisavalt, veenvalt tõenäoliseks teha. Et mitte ainult kuu ei ole kunstlikult loodud maakaaslane, tänu millele maa peal üldse on võimalik inimelu, vaid et kogu päikese süsteem on kunstlikult üles ehitatud ja tema ainukene eesmärk on teenida planeeti maa. Ja et selles mõttes kosmiliselt me oleme nagu mingi niisugune eksperiment või laboratoorium, sest arhailistes kultuurides arvestati iga maise asjaga kõiki planeet. Päike kui eluvalgus ja päikese süsteemi must päike, Saturn. Saturn on surmaplaneet ja must päike, ja kuidas must päike on saksa keeles?
Die schwarze Sonne. Missugused on nende sõnade esimesed tähed? SS on. Aha. Saturni ordu. Surma ordu. Noh, siit läheb see teema edasi, et ta pole kuskile kadunud, ta ainult vahetas mundrit ja midagi pole siin maailmas kuskile nii haihtunud. Nii et nii või teisiti viib kõik nähtav maailm meid nende vähem nähtavate ja mitte nähtavate asjadeni. Nii et see, kui me räägime, et tuleb näha asju suures plaanis, siis see suur plaan saabki olla ainult päikesesüsteemi ja kogu kosmilise ruumi plaan. Teisiti ei saa, sest me elame selles süsteemis. Ma võtaks natukse väiksema plaani. Te mainisite, et me oleme siin kahe veskikivi vahel, ida ja lääne vahel. Millega me oleme ära teeninud sellise suht kannatusrikka saatuse võib-olla võrreldes nende rahvastega, kes on kuskil omaette rahulikult seal Sveitsi mägedes või see nii edasi? Sellel on olnud oma eelised ka, mida mina olen maailmas küllalt näinud. See on üks põhjus, miks meie oma ajaloolise karastatuse tõttu, kes on nii palju teistelt õppinud ja näinud kohtumisel suurriikide, aga oma eriala inimestega. Mind hämmastab nende vaate piiri kitsus. Nad on oma erialal tugevad, aga pildi avarus on meil hoopis teine. Täiesti teine. Ja seal ma olen alati näinud ka, missuguse üleolekuse annab meile ja siin on üks põhjus, miks eestlased maailmas löövad läbi teistes ühiskondades. Meil on niisugune taust. Nüüd kui me teadlikult oskaksime säilitada ise ennast, olgu siis ida või olgu see lään, meie peame jääma ise endaks. See tähendab diplomaatilist oskust suhelda mõlemiga. Ilma ühe poole peal olles, teist sõimates ja halvustades, sest pendel läheb sinna tagasi ja ei ole tark omale vihavaenlasi soetada. Nii. Tark oleks diplomaatiliselt häid suhteid hoida mõlemi poolega, jäädes iseendaks. Ma olen näinud teisi rahvaid, kes on umbes samas olukorras nagu meie ja suurepäraselt on osanud ennast säilitada. Armeenlased. Nii. Nõukogude ajal nad naersid, kui ma küsisin, et kui te nii elate siin, et aga kuidas siis nõukogude seadustega on. Nad hakkasid veel rohkem naerma ja ütlesid, kõiki täidame ja naersid ise. Ja elasid oma elu. Nii. Vaat siin maksab meile kätte meile saksa kultuurist õpitud korralikus. Lolle seadus ei pea täitma saksa korralikusega. Vaid niimoodi, noh, üldiselt. Nii. Näiteks väike näide. Kunagi Vene relva poes keegi ostis laskemoona, aga tal ei olnud relva luba. Vene rahvusest poe omanik ütleb kategooriliselt keelatud, aga mida te tahate? No ma tahan seda ja seda. Kui palju? Üks karp. Mis üks karp? Võtke kolm! Nii, ma võiks ime lugusid rääkida, mis kõik Nõukogude Liidus oli võimalik. Nii, kaasa arvatud võis ka lennuki silma piletita sõita, kui sul olid tutvused. Või siis tõepoolest piloot ja stewardess said aru, et aga inimene tahab ju koju minna, teda peab mõistma. Kakni putt paneme ära, eks ole. Ma olen seda ka ise oma elus tähele pannud, aga ma küsiks nüüd ühe küsimuse vahele, et kuidas me saame olla ise ennast säilitavad, kui meil on komme või harjumus või geenides sees hakata mingis osas alati selleks kupjaks, kiltriks ja aidameheks. Et see on selline paratamatu nagu saatus, et mingi osa rahvast kohe jookseb sinna teise teenistusse ja siis tekib selline mustvalge nagu pilt.
et meil on küll palju loojaid ja loovaid inimesi on hästi palju Eestis. Me oleme noh, segaverelised ja nii edasi. Vere segamine ikka annab palju loovust, eks ole, aga meil ei ole noh, selles mõttes terviklikku rahvust, homogeenset veresugulust, mis on võib-olla mitmetel teistel säilinud rahvastel. Et kuidas me saame ise endaks jääda sellise segaverelise siia sinna jooksele? No nii hull see asi ei ole. Missugune rahvas on saanud kujuneda teisit ajaloos? Missugune rahvas? Paraku on kõik ajaloos kujunenud ikkagi mingite segude läbi. Ja küll, jaapanlased on saanud elada oma saarte peal. Tšuksid on tõupuhtad tõesti, kui rivis seisavad, siis on nagu üks perekond kõik. Aga... Minu jaoks on kõik Vahemere maad sellised. Nii, noh, muidugi. Mis on toimunud Kesk-Euroopas või? Ja samal ajal me selgelt näeme, kuidas sellest, sõltumata sellest, kui palju on olnud laineid üle ja segunemisi, on kindel tüüp, mis domineerib. Ja seetõttu saame me siiski rääkida kindlast niisugusest Eesti tüübist ja seda ka kindlasti puht geneetiliselt ja verepoolest. Nii. Midagi pole teha, nii on. Kas meil on siis teistpidi ka mingi eriline roll või missioon, et noh, et me oleme nii avarad, nagu te ütlesite, kuna me oleme nii paljudega kokku puutunud ja võimude all olnud maailmas täita ja kui siis, mis see nagu oleks, kas on ainult see, et me leiutasime Skype ja müüsime ta Microsoftile maha või on siin mingi suurem missioon? Mineviku pärandina on liiga palju lõmitamist välismaa ees soovis temale meeldida, ja arvata, et me peame kindlasti saama tunnustust teiste poolt. Muidu meil nagu ei ole ise endast mingit aru saamist. Aga vaata, kui sealt kiideti, siis me oleme ja oleme head mehed. Miks me ei saa olla rahul sellega, mis me oma kodus ise oleme? Miks me põeme sellist alaväärsuskompleksi? Ma olen külastanud spetsiaalselt Šveitsis, Itaalias, Prantsusmaal talusid külas. Ja olen avastanud täpselt samasugused talud nagu Eestis enne teist maailmasõda. Vähe sellest. Põhja-Eesti mitte eriti suurtes taludes, ütleme 5-6 lehma, 2 hobust, olid juba 30. aastatel karjalaudad, kus oli vesi sees, betoneeritud põrand, piimajahutus, bassein, aga sõnniku laut, mis on ise enesest väga hea ja tervislik ja soe, loomad ei ole betooni peal. Siis nendes maades ilja aegu olen ma näinud sama pilti ja kui ma küsisin, kuidas euronormidega on. Itaallased ja prantsased hakkavad naerma. Mis euronormid? Mis meil nendega tegemist on? Me elame oma elu ja toodame ise endale toitu. Aga meie peame tingimata tegema kohe 5+2 kraanikaussi. Kreeka restauranis Kreekas on 1 kraanikauss. Kas neil ei ole siis euronõudeid? No siin me leiame hea süüdlase jällegi, kes on siis Saksa, kes on meil, nagu te ütlesite, teinud sellise korraliku kohuse täit. Kas sakslased samamoodi järgivad? See süsteem töötab suurepäraselt, kui on suure Saksa rahva püha Rooma riik, mille eesotsas on keiser, kas Otto Suur või keegi Heinrich, kes tõesti hoolitseb õigluse seaduste eest ja oma rahva huvide eest, siis see süsteem töötab hästi. Aga kui see süsteem rakendada millegi muu teenistusse, siis muidugi teenib ta vastupidi. No tuleme siin nüüd ikkagi selle põhiseaduse usu juurde, et usk paremasse ja ülevamasse, aga nüüd usk loojasse. Kas me siin nüüd saame ikkagi tõsiselt süüdistada seda NL aega, kus selline ateistlik ja materialistlik maailmavaade nii-öelda tambiti ka meie ajudesse hästi sügavalt sisse? Siin on sama fenomeen. Nõukogude ajal Kesk-Aasias, mis olid esimesed sõnad, kui ma sinna niid esimesed tutvused, mis mul öeldi? Musulmanski zakon. Esimesed sõnad. Nii. Kõrged Taškendi parteidegelased. Kus ma tuttavaks sain? Moshees. Musulmanski zakon. Nii. Ma sain sisse, sest ma oskasin araabia keeles põhipalvet öelda. Armeenia.
Armeenia oli nõukogude ajal kirik nii nagu alati. Leedu katoliku kirik. 80% Leedu lastest külastas nõukogude ajal üks kord nädalas kirikut. Äripäeva õhtutel linnades kirikud ilma liialdamata nii täis, et ukse juures sai seista. Nii, ka nõukogude liit. Eestlased täitsid jälle saksa korralikusega käsku olla ateist. Aga võtame siis 1741 kuskil sealkandis, kui Läänemaal ja saartel nii-öelda kõrtsid muudeti palvemajadeks, Hernhundlus. Et seal siis läks nagu hästi peale ja see järellaine ju väidetamisi nüüd kirikuajaloo järgi ikkagi kirikuloo järgi ulatus kuni rahvusliku ärkamiseni välja, need dünastiad. Rahvuslik ärkamine sai võimalikuks. Miks? Sest kui 1710 läks Vene võimu alla, see tagas maale rahu ja majandusliku kosumise. 1745 oli see Parun Rooseni deklaratsioon, millega siis kehtestati Balti erikord, ehk teisi sõnu mõisnike unistused. Soov unelmad kinnitati Vene keisrikoja pealt ära. See on see halb pärisorjuse aeg, mida me halvasti mäletame. Aga siis tuli ka kohe juba 1800-ndate alguse see talurahva seadused. Aga vennaste koguduse liikumine äratas eestlases individuaalse väärikustunde. Rahvuslikule ärkamisele pidi eelnema mis? Individuaalne eneseväärikuse taastumine. Mis oli vennaste koguduse liikumise see suur teene meie ajaloo ees? See oli see, et see maainimene, kes oli alla surutud, ajas endast sirgu ja ütles, me oleme Jumala ees samasugused nagu mõisnikud, ei ole vahet. See oli see ürgreligioosne demokraatia. Jumala ees on kõik võrdsed. Nii. Ja sellele sai järgneda alles, kui oli isiklik ärkamine ja enese teadvus sündinud. Ja sellega koos eneseväärikus, et siis realiseeriti 19. sajandil ju suhteliselt lühikese aja jooksul rahva küpsus oma riigiks. Kas see pole saavutus? Surve alt sai välja ja tuli hea sisu välja. Aga me peame teadvustama omale seda pärandi negatiivset külge. Ja väga halb on, et seda negatiivset külge on just nüüd eriti võimendatud ja võimendanud on see nõukogude nomenklatuur, kes jäi alles. Ja ruttu otsis omale uued isandad. No mingi vandenõu algas juba Pätsi Laidoneri riigikukutamisest ju. Selge. Ja. Aga läheme selle igaviku teema juurde. Mis siis tagas läbi 800 aasta ja 15 võimu rahva säilimise? Elus peab olema kord. Eestlastele on omane oma kõrge intellektuaalsuse tõttu otsida mingeid erilisi kõrgeid salateadmisi. Samal ajal selle inimesega rääkides selgub, et närvid on tal krussis, abielu läks tal rikki ja lastega on probleemid ja tervisega on probleemid. Vaesus on majas. Elus pole korda. Nii. Elus peab olema kord. Milles on näiteks Benediktuse reegli imelisus, mille peale terve Euroopa kultuur üles ehitati? Kas selles reeglis on mingeid erilisi salateadmisi? On selles reeglis mingit müstikat? Ei. See on see, kuidas elus peab kord olema. Kuidas peab kelder töötama? Kuidas peab sahver töötama? Mida peab tegema see, kes vastutab sahvri eest? Missugune elukorraldus on omikust õhtuni? Mis kellaajal midagi tehakse? Nii. Kõigepealt on kord. Kõigepealt on üks kord üks. Siis on aritmeetika. Siis on algebra. Lõpuks on kõrgem matemaatika. Meil tahetakse kõrgemat matemaatikat, aga üks kord ühte ei tunta. Mis tagas sotsiaalses ühiskonnas korra ja sotsiaalse järelvalve, mis valvas perekonda? See oli kirik. Sünnis surmani oli kirik see ainukene, mis muutumatult tuli läbi
15 poliitilise võimu, kaasa arvatud läbi nõukogude võimu. Nii. Stalin ei saanud ka sõda teisiti võita, kui pidi kiriku vabaks laskma. Siis oli pööre sellest päevast. No siin me jõudsime nüüd siis mingi retseptini või? Sest et, noh jah, jumalik kord peab enne olema siis... Nii, ja kord on kosmiline. Kosmilisest korrast tuletuvad muud korrad. Loodusseaduste austamine. Kõik see, mis tagab mille? Tervise ja need... elukorrad, et elu kujuneks. Näiteks initsiatsiooni riitus, kui tähtis see on. Kuni selleni, et sa pole leeris käinud. Mina mäletan ise lapsena, kui öeldi mõnele äbematule noorukile. Suu kinni, sa pole veel leeriski käinud ja tõstad siin äält. Tähendab, nooruk teadis, kui ma pole läbinud täiskasvanu eksamit. Mul ei ole õigust täiskasvanute juttudes... nii autoriteetselt kaasa rääkida, kuula ja õpi. Nii. Praegu puudub see. Kõige õrnem koht inimesel on mis? Seksuaalsus. Normaalse inimese kasvuks on vaja, et laps saab olla lapsepõlve ajal laps ja elada laste maailmas. Siis peab olema see indiaanlase eluiga, mida tänapäeval enam üldse ei ole. Mängitakse indiaanlasi. Romantika, rüütli romantika. Sel ajal pannakse suled pähe ja uilatakse ja lastakse vibu, eks ole. On aeg olla laps, on aeg olla indiaanlane, on aeg olla nooruk. Mis nüüd on? Täiskasvanute maailm surutakse lapsele juba sisse ja kuidas veel? Kogu oma pahelisuses. Kõikides perversioonides, kus juures lapsele tehakse selgeks, et selles pole midagi imelikku, see on loomulik kõik. See on lihtsalt suundumus. Nii. Ja siit tulebki nüüd see lagunemine, mis ühiskonnas on. Missugused sümbolid olid keskajal? Neitsi Maarja lapsega, ema lapsega, puhtus, uus elu, uue elu hoidmine. Ja uue elu sümboliks oli Jumala poeg ja inimese poeg, tähendab igat väikest last, kes sündis, vaadati kui jumalikku imet. Nii. Missugused sümbolid on nüüd, mis on noortele naistele eeskujuks? Vaikuseks ole. Missuguse sümboli me välja paneme siin? Hea küsimus. Jaa, näete. Teine naine, kellega armatsetakse. Piinlik vastata, eks ole. Nii. Tähendab, ühiskond laguneb oma põhialustes. Elus ei ole korda. Korda pole elus. Kas siin on kirikul mingi missioon täita, mida ta ei ole täitnud, et ta jõulisemalt väljendaks seda loomulikku korda, mis tagaks harmoonia? Või ongi lahenduseks mingisugune uus usuline ärkamine mingil uuel moel? Sest muidu lendabki kõik kuradile. Miks peab otsima tingimata midagi uut? Kui seda vanagi pole rakendatud. No kust tuleb see motiiv? Ikka uus, eks ole. Iga pesupulvril pakki peal ma loen juba 50 aastat ikka jälle new, ikka uus. Ja kõige paremini peseb ikka nõukogude aegne pruun pesuseep. Lased krahni kausis läbi ja särab kõik. Ma tahtsin enne vastu vaielda, et tegelikult new age, mitte ainult Eestis, vaid igal pool maailmas otsib neid erilisi kogemusi. See ei ole ainult meil niimoodi. Aga mis oleks siis see vana või kuidas see vana nüüd siis taas ärkab või mis siin toimub, mingi renessaans või? Siin tuleb väga tõsised kriitilised sõnad öelda kirikutele, kes on mandunud niisuguseks vesiseks sentimentalismiks. Armastus on kena, aga kuhu jääb niisugune asi nagu tahe? Nõudlikus. Truudus. Siis au, misugused mõisted? Väärikus. Kirik on Luuka evangeeliumis on üks koht, kus Kristus küsib jüngritelt, kas teil relvi on? Huvitav küsimus. Mis on vastus? Jah, on kaks mõõka. Kaks mõõka. Mida vastab Kristus? Sellest aitab. Mida see tähendab? 12. kaks. Mida see tähendab, see kaks mõõka aitab?
Kaks mõõka tähendavad ilmalikku võimu ja vaimulikku võimu. Nii. Ja keskajane võitlus oligi keisrite ja paavstide vahel, kumbki tahtis kahte mõõka oma kätte. Keiser tahtis vaimulikku võimu mõõka, paavst tahtis ilmalikku võimu mõõka. See oli keskaja investituuri tüli, see põhikestne teema, mis lõppes siis sellega, kus rahvuslik psüühika ja mentaliteet poliitilistel põhjustel tõi kaasa Luteri reformatsiooni ja Luter kahjuks elas seda rahvuslikku ja poliitilist välja, pidi tingimata seda siis teoloogia pinnal hakkama tegema. Inglased tegid targemini. Nad lõid Roomast lahku, kuid ei puudutanud teoloogiat. Kirik jäi nagu kirik pidi olema, et oma ülesannet täita. Ainult, et paavsti võimu alt ära, kuninga võimu alla. Rahvuslik printsiip. Nii. Sakslased muidugi puhusid siin pilli lõhki jälle. Luther oli kahjuks liiga võimas isiksus. Ja võimsad isiksused teevad ajaloos seda, et nende vead ja eksitused saavad teistele kohustuslikuks. On nii. No meie rahvuslastel pole usustega jumalast esialgu nagu õhkagi. See on teema, mida eestlased üldse ei jaga. Kui mingi artikkel on religiooni teemal internetis, siis juba pealkirja lugedes ütlen ma endamisi nii. Nii, nüüd hakkab peale. Nüüd on siis eestlased ja religiooni teema jälle kokku saanud. Juba on kuulda tühja tünni kõminat. Ja kui siis kommentaare loed, siis küsid küll, kas see on see tark rahvas, kes peab ennast arituks, kes ajaloo ühe kõige olulisemast küsimusest ei tea tegelikult midagi. No, peale anekdootide. Nii te siin ise kiidat, et me oleme nii targad. Jaa, aga vaat ma küsingi samamoodi, kuidas rahvas, kes ühtipidi on nii võimekas ja mõistlik. Ja siin järsku on nagu mingisugune sein ees. Milles viga on? Aga ma tean küll, milles viga on. Meil kõigil on ego ja ehkki me elame kosmoselendude ajastul füüsiliselt. Ei ole egotsentrilisemat maailma käsitlust, mis küll ajaloos enne olnud. Ja nii maakera keskset. Ja nii ego keskset. No aga ego on ju esimene asi, mille usk läbi meeleparandus ära võtab meil. Ja mis on siis religioosne elu? Religioosne elu on see, et inimene läheb õhtul välja vaatab universumi sügavusse ja tajub enda pisiksust. Religioosne elu on see, et kõik tajuvad, et nende üle on suurem jõud. Seda me ometi tunnistame, kui me kirjutame lepingut, siis paneme sõnad sisse, mis sugune see on. Force majeur. Suurem jõud. Aha, mis on see suurem jõud? Nii. Kas riigikogu võib võtta vasta seaduse, et pikendada ööpäeva või aastat või muuta planeetide liikumist. Ei ole suuteline väiksimeidki asju tegema. Ei tule toime maapealsete lihtsate asjadega. Ja miks? See käib me kõigi kohta. Me ei arvesta universumiga, universumi seadustega, sest meie ego ei luba seda. No ma arvan ka, et selle aluseks on hirm, kuna meil puudub usaldus läbi usu. Oma egost ei saa võitvat, see on see asi. Ei saa üle oma minast. Ja siis ei klappi enam elu ega ükski asi. Kui sina tajud, et sinu üle on suurem jõud, siis sa käitud teisiti. Au kartus suurema ees. See on kultuur inimese tunnus. Võtame rüütli kultuuri. Ühtepidi me teame, kui uhked nad olid. Truudus, seadused, väärikus, rüütli au ja alandlikkus. Rüütli kultuuri kolm asja, mida pidi austama. Jumalat, kuningat, kolmas, kes oli? Naine. Daam. Aitäh. Küll on hea, et te minu eest selle ära ütlesite. Naise austamine daamina. Nii. See oli peaaegu kultuslik ja mitte ainult rüüti kultuuris. Kui me loeme näiteks keskaja kultuuris ka talunaise staatust, siis see oli väga prestiižne amet,
kindlate võimupiiridega, milles maksis ainult tema sõna. Nii. Me ei tunne ajalugu, see on anekdoodid, mida me teame. Islamis on mis siia maani nii? Islamis on siia maani niimoodi, et kodus on naine valitseja. Ja naine saab varaselt lapsepõlves juba õpetust, mida meestele üldse ei räägita. Tähendab, elu väga olulist poolt dikteerivad ja juhendavad naised. Nii. On rolli jaotus korralik. Ja siis funktsioneerib kõik. Ja mis on siis looduslikult mees-naise suhte eesmärk? See on ju uus elu. No. See on perekond, see on ja. Suguvõsa. No. Ja see püsib siis, kui austatakse universaalseid tunnetatud seadusi. Ja need seaduste jumalikus tähendab seda, et inimene ei saa neid muuta. No. Ma küsiks nüüd selle immigratsiooni probleemi ja sellega seotud pagulaspaanika suhtes, et mis see nüüd on, et kas see on see, et need samad ringkonnad, kes kunagi koloniseerisid näiteks Afrikat, on nüüd pannud koloniseerima Afrikat nagu meid. Need samad ringkonnad, kellele võib-olla ei meeldi riigid, ei meeldi rahvused. Või on see mingisugune saatuse kättemaks meile millegi pärast? Sest et Afrika on just kui mingi kolmas jõud juba, et see ei ole enam ida ja lääs. On ilus ütelus. Isad sõid apusid viinamarju, poegadel valutavad hambad. Kahtlemata nisuksed koloniaalimpeeriumid nagu Inglismaa ja Prantsusmaa peavad paraku nüüd oma kunagiste tegude tagajärgi tundma, aga paraku ka teised. Sisuliselt ei toimu mitte midagi muud kui ühe väsinud ja nõrgaks pekstud kontinendi, kui kultuurid on nagu taimed. Sünnib, võimsalt puhkeb Euroopa kultuuris. Pärast Rooma impeeriumit oli romaani aeg, siis kooti aeg ja siis hakkas asi allamäge minema. Tähendab kultuuri enese väsimus, ammendamine. Ja teisalt on ka kultuuridel vaenlased ja Prantsuse revolutsioonist alates on ju juba selgelt näha, et toimub tahtlik ja teadlik kogu Euroopa kultuuri hävitusprogramm nii on käivitunud. Mina lugesin sellest programmist 6-aastaselt. Ja võin siis öelda tagasi vaadates, et seda viiakse tõesti nii päris täpselt ellu. Ja meie oleme lihtsalt üks kõrval produkt siin. Meie oleme siin lihtsalt ja suurte ammasrataste vahel niimoodi, kus meil omal ei ole mingit süüsõna või midagi. Ja mis siis on passionaarsus, millest Kumiljev kirjutab vene õpetlane? Ehk eluenergia, mis plahvatuslik on. Kui üks ühiskond on hääbumistaadiumis, siis ta killustub. See on see parteipoliitika. Kõik on oma vahel riius ja tülis. Ühiskond atomiseerub. Kõik on oma vahel tülis, keegi ei klappi enam, perekonnad ei püsi koos, sõprused ei püsi koos, kõik kardavad kõiki. No aetakse ka tülli. Kõik jälgivad ainult oma õigusi, eks ole, mina, minu ego, iga asi, mis seda kuidagi puudutab, keegi ei piira ennast. Ühiskond laguneb, killustub ja on siis ka väär ideoloogiatega pehmendatud ja pehmeks tehtud. Kujutage ette elavat organismi, millelt võetakse ära immuunsüsteem. Ma olen nii salliv, et kõik haiguspisikud võivad minu sees rahulikult elada ja toimetada. Mina olen tolerantne. On veel mõni pisik tulemas? Tuberkuloos, kus sa oled? Süüfilis, ruttu, tõtta. Mina olen tolerantne. Mina ei tõrju kedagi. Kui puuk tuleb sind närima, mis sa teed. Peate talle loengu või võtad teda ettevaatlikult ära ja tapad ära. Aga huvitav, et kõige pehmemad on just need, kus nagu olid kõige suuremad heaolu ühiskonnad. Et heaolu ühiskonnad ongi siis ära pehmendanud ja ära hävitanud isiksuse. See on ju naeruväärne. Ole ja tulles siis. Mulle vene rahvusest
sõber või hea tuttav vanadest aegadest ütles, et see Euroopa on ju nii mäda, et see ei vääri mingit austust enam. Milleks on kaitsejõud olemas, kui terve kontinent vallutatakse pall ja käsi? Ma küsisin kindral Laane otsalt suure publiku ees. Härra kindral, kui üle Peipsi järve hakkavad tulema kummipaatides, Vene dessantväelased erariietes, ilma relvadeta, ilma passideta ja paluvad Eestis poliitilist varjupaika iga päev 5000. Mis te teete? No mida? Aus sõjamehe vastus tuli. Ei tulnud. Ei tulnud. Tuli väga pikk jutt, aga see oli kõik. Mm-hmm. Milleks on siis vaja kõiki neid rakettitõrjesüsteeme, kui võtta pane 20 tasku ja jaluta lihtsalt sisse ja võtta ära? Kas te kujutate ette, et valged eurooplased läheksid praegu massiliselt Aafrikasse, kus neid ootab ees korter, tasuta arstiabi, kõik sotsiaalsed hüved, raha, palk, kõik? Seda me nimetaks kolonialismiks, on nii? Ei, no kui me oleme üles ostnud kõik kohalikud valitsused, siis on ja. Abi. Nii. Ja. See on mõeldamatu, eks? Siis on kolonialism. Aga mis siis praegu toimub siis? Kas keegi mõtleb selle peale või mis toimub? No praegu on kõik seaduslik. Valitsused arvad seadusi, rahvad on valinud parlamendid, parlamendid valivad valitsused. Kõik on jokk. Mis siis muud öelda, kui see on teie valik, järge siis virisege? Kui teist asja pole enam, kui mehelikkus on surnud, kui kõik on hambutu, ainult üks niisugune vedel, püdel, niisugune laiali valguv vedelmass. Ja siin ongi kiriku suur võlg rahva ees. Ja milles see seisneb? Kirik peab olema suuteline oma rahvale selgitama religiooni või dogmat või ükskõik, mis moodi me nimetame, kaasaja inimesele mõistetavas keeles. Aga kui ei tehta teoloogilist tööd ja arvatakse, et piibli tsitaatidega on võimalik nii öelda välja mängida, ei ole. See nõuab korralikku koolitust ja selle tõttu kiriku nimel tohiks rääkida ainult volitatud isik, kellel see koolitus on, mitte igal ühel. Nii. Kui kuulata meie neid religioosseid raadiojaamu, siis on tõesti mul teoloogina piinlik, mis sealt tuleb. Ja mida peab siis kuulaja, kes midagi muud ei tea, siis arvama. No, see tase on ju nii, kuidas öelda. Tahtmine on hea, aga võimed ei küüni. No just nimelt, kirg ja vaim on nagu selline kirglik, aga võib-olla intellekt ei formuleeri. Küsimus on praegu olla või mitte olla. Kui Liivi ja Põhjasõja järel oli ju ka vähe rahvast järele jäänud, aga see rahvas oli psühhiliselt ja füüsiliselt terve. Ja see tõttu kosus kiiresti. Nii. Praegu toimub meil ju vere välja pool, nooremad lähevad ju ära. Nii. Mis on see, millele toetudes me nüüd selle pendli juures säilime siis? No säilime diasporaas välismaa. Kas säilib? No esialgu seguneme ja sublimeerume. Ma tean, et paljud teised rahvad elavad nii öelda ketodenal, on armeenlaste ja kokkuhoid ja teistel, kes on, noh, jõua kõiki siin üles lugeda. Meie inimesed näivad laiali lagunevat läänes. Ei hoia kokku seal ja ei moodusta niisugust ketot või kuidas seda nimetada. Aga ma küsiks hoopis niimoodi lõpetuseks, et hea küll, peale Põhjasõda 100-200 000 palju meid oli ja jäime ellu, kuna aga noh, mis vaatame siis sinnapoole surma ka, et hea küll surm tuleb, aga siis muutub ju tähtsaks hoopis teine asi. Et igaüks sureb varem või hiljem, noh, sureme kollektiivsemalt natukene, siis on ju tähtis hingeõnnistus. Kuidas me sureme? Midagi ju jätkub. Et me ei saa ju põrgata lihtsalt vasta surma ja hambad ristis nüüd ei tea, mida kõik siin ära teha. No tuleb surra, siis sureme. Aga kellena me sureme, millisena me sureme, mis saab edasi?
et siin ka usk ju seab omad nii-öelda seadused. Vankumatus usus. Tähendab, põhiseadus peab teenima Eesti rahvuse säilimist. Nii, kuidas ta teeb seda? Aga võtame ühe piiblitsitaadi. Kui te ei täida minu seadusi ja ei ela nende järele, jumalikud seadused. Need seadused on selleks, et elu püsiks meie käes. Mis siis karistus on? Siis ma pillan teid laiali. Oli nii. Saatana töö on laiali pillamine, diabolus. Kokkukogumine on säilimine ja koostöö. Kokku koguda. Kõiki kokku koguda. See on läbiv kogu, ütleme, piibli seda temaatikat läbiv teema. Et meid ei pillataks laiali, et me jääks alles. Teine asi on see, et kes Jumala käske ei pea, selle peale tulevad Jumala karistused. Nii. Tõlgime selle nüüd tavakäibe keelde. Inimene, kes elab vastuolus tunnetatud loodusseadustega, tõmbab endale kaela ise karistused. Elad valesti, rikud tervise. Karistus käes. Enne öeldi lihtsalt, Jumal karistab. Tähendab, objektiivne maailmakord objektiivselt põhjustab sul kannatuse, sest et sa ei täitnud neid reegleid, mis vaja. Aga sa teadsid teid. Huvitav, et me teame loodusseadusi, füüsilisi loodusseadusi ja millega pärast ei aksepteeri vaimsed loodusseadusi. Ja nüüd see sama, mis te küsisite. Ebajumala teenistus ongi see majanduskasv. Siin ei ole öeldud põhiseaduses ohverdada Eesti rahvas majanduskasvu nimel. Ei ole öeldud. Majanduskasv peab teenima rahvas, mitte rahvas majanduskasvu. Nii. Nüüd, kui meie näeme elu ainult füüsiliselt, aga mis on siis elu kõrgem mõte kosmiliselt? Mis õigusega me julgeme öelda või nagu öeldakse, et polegi mõtet, juhus? Ma küsiksin, mis on siis juhus? Kas Jumala uus nimi või? Eks? Juhus. Või näiteks keele küsimus. Minevikus öeldi, mis? Jumal lõi maailma ei millestki. Religioosne jama. Öelge sama asi teiste sõnadega. Maailm on tekkinud suures paugus. Jaa, see on teaduslik. Aga mis selle paugu põhjustas? Ei, no nüüd on juba teaduses ka tead, et loomine toimus ei millestki ja toimub kogu aeg. Aga ma... Mis on siis loomine? Mis on tekkimine? Vaat see on see sõnade mäng, eks ole. Võtad kaasaegsed sõnad kasutusse ja sama asja ütled teiste sõnadega ja äkki muutub ta suureks tarkus. No inimesed saad aru, jah, äkki nende keel. Arhailine keel oli teistsugune. Ta oli kujundlik suuresti, allegooriline. Tänapäeval on rohkem mõisteline ja täppiskeel. No. Ja vaat see tõlke küsimus allegoorilisest mõistekeelest tänapäeva keelde, see peab olemagi kiriku ülesanne. Jah, luua see sild uuesti. Te enne ütlesite, et meil on sellainen löda värk, et mul meenub üks tsitaat veel, et ole sa kuum või ole sa külm. Aga ära ole leige. Jah, sest leige, Jumal, mitte te sülite ühes kohas, on ka oksendab välja. Sülitab suust välja. Jah, jah. Et siit tuleb nagu moraal, et me peame kuidagi saama uuesti kirglikumaks ja kuumemaks või külmemaks oma tardumusest. Jõudsite väga õigesse punkti. Küsimus on selles, kas Eesti rahval on veel nii palju passionaarsust. Jah. Et piisab äratajast. Ja kas meil on äratajad? Tihti on niimoodi, et passionaarsus on, aga ta ootab äratajat. Me näeme, kuidas me karjume siin hirmsasti Putini kallal, eks ole. Aga Putin suutis vene rahvuse passionaarsus äratada. See on jõud. Ja jõud otsustab kõik. Nüüd on küsimus selles, kui passionaarsus veel on, siis kas on ärataja? Aga Kumiljev toob ka selle ilusti välja oma... uurimustes selle passionaarsuse kohta, et subpassionaalne rahvas, kes on kaotanud sisemise energia, ei aktsepteeri suurt juhti, vaid tõrjub ta või isegi hävitab. Nii. Vaat mulle tundub, et Eesti ühiskond on praegu selline, kes tõrjub sellise juhi ja kardab seda,
ja selle tõttu. Ja milline saab olema siis selle rahva surmajärgne eksistents? Sest see teadus ju kandub kõik edasi kuskile. Eks see siis see hammaste kiristamine ole ja ulgumine. Võtame vanad arhailisele ajale eelnevad kultuurid, mis siin maailmas on olnud. Nad käsitasid kõik maist elu alati päikese süsteemi raamides. Ja kui sa loed ka indiaanlaste usundites, et vastavalt inimesele, kuidas ta oli elanud, läks ta vastavale planeedile. Jah. Nii. Sest ing ei vaja ju füüsilise elu jaoks neid tingimusi. Nii. Ühel päeval võib-olla jõuab ka meie teadus nii kaugele, et ta ütleb, et tõepoolest, eks ole. Missugune teadusala võib öelda, et ta on jõudnud lõppu ja teab viimset tõde? No probleem on selles, et ega meile ei avalikustata, kuhu teadus on jõudnud. Meile ju öeldakse mingit teatud osa ainult. Väga suur osa on salastatud täna. Ongi kõik oluline. Ja. Teadus on nii kaugele ette läinud lihtsalt juba. Kui Vatikani salaarhiivid avalikustada, siis kukuks kogu see maailm kokku, mis praegu on. See meenutab, ma ei tea, Tooma evangeeliumist Jeesus ütlust, et kui ma teile kõike räägiks, siis te loobiksite mind kividega surnuks. No kindlasti. Ja. See on ka väga vana lugu. Et õilsad rüütlid või sõjamehed said teada, et kõige tähtsam on tõde. Tuleb minna tõde otsima. Otsivad tõde ja üks rüütlitest leiabki tõe. Aga see tõde on vana kortsus, inetu vana naine. Ja rüütel ütleb, et mis ma siis nüüd teen? Kuidas ma lähen teistele ja ütlen, et ma leidsin tõe ja tõde polegi ilus? Mida tõde soovitab? Mine valeta.